Well, good morning. It's good to wada hia to sennen. Ekj, soo aus jeweenlich emma es, wan eena Jeläajenheit haft, waut mettodeelen, dan denkjt eena, waut eena läst, waut eena hieet, waut eena met Menschen vetalt haft, un aul daut kjemt dan met aun, wua eena dan äwa nodenkjen deit, om waut von moaken, om eene Message to haben. Un dise Rund wia et soo, daut wie opp eene Meeting un dan wort eene Schreftstäd jeläst. Un daut, somehow daut räd to mie ziemlich sea. Un daut jeef mie väl Jedanken, waut kjenn wie doavon lieren, waut kaun ekj perseenlich doavon lieren un waut meent daut aula? Un fa mie wia daut sea väl wieet. Un soo, daut es waut ekj bat doa kjeem, daut wie ons doa vondoag mol wudden nenloten, waut haft Johanes 17 ons to lieren? Jesus es em Jebäd un hee bät gaunz veschiedne Wäaj, waut hee bäden deit, ooda, jo, von veschiedne Dinja. Un mie jankat met ons toop vondoag een bät doaräwa to gonen, waut Johanes 17, waut wie doa aules wudden kjennen rutnämen. Ekj jleew, wie wudden noch väl mea kjennen, aus ekj nu en eene haulwe Stund woa kjennen. Oba wie wellen ons doa een bät nenloten. Ekj hab daut en säwen Poats enjedeelt. Un ekj jleew nich, daut wie daut aula woaren väl rutnämen, aun jieda Punkt een Stoot stell hoolen. Daut jleew ekj nich, oba doa es sea väl bie, waut wie ons von dit lieren kjennen. Un soo, mie jankat vondoag dän Kapitel eemol gaunz äwa to läsen un dan woa wie trigjgonen un dan een bät soo Eenzelheiten doa sennen ruttonämen. Johanes 17, Kapitel 1. Ekj well mol dän Kapitel gaunz läsen. Sajcht et: Aus Jesus dit jesajcht haud, kjikjt hee nom Himmel un säd: Voda, de Tiet es jekomen, moak dien Sän harlich, daut dien Sän uk veharlicht. Du hast am de Vollmacht äwa de gaunze Menschheit jejäft, aul dee daut eewje Läwen to jäwen, dee du am jejäft hast. Daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensich woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Ekj hab die opp de Ieed doaderch veharlicht, daut ekj daut Woakj verecht hab, daut du mie jejäft hast to doonen. Un Voda, nu veharlich mie bie die met de Harlichkjeit, dee ekj bie die haud, ea de Welt jeschaufen wort. Ekj hab de Menschen, dee du mie ut dise Welt jejäft hast, met dienen Nomen bekaunt jemoakt. Daut wieren diene, un du jeefst mie dee, un dee haben dien Wuat jehoolen. Nu weeten see, daut aules von die kjemt, waut du mie jejäft hast. De Wieed, dee du mie jejäft hast, hab ekj an jejäft. See haben dee aunjenomen un weeten woarhauftich, daut ekj von die jekomen sie, un jleewen, daut du mie jeschekjt hast. Ekj froag fa an, ekj froag nich fa de Welt, oba fa dee, dee du mie jejäft hast, wiels daut sent diene. Aules, waut ekj hab, es dient, un aules, waut du hast, es mient, un ekj sie en an veharlicht. Ekj sie nich mea en dise Welt, oba dise sent en de Welt. Un ekj kom no die, heilja Voda. Hool dee secha en dienen Nomen, dän du mie jejäft hast, daut see eent sent, soo aus wie eent sent. Soo lang aus ekj bie an wia, hilt ekj an en dienen Nomen, dän du mie jejäft hast. Un ekj hab no an oppjepaust. Kjeena von an es veloaren jegonen, buta de eena, dee veloaren gonen must, daut et soo wort, aus jeschräwen steit. Oba nu kom ekj no die, un dit räd ekj en dise Welt, daut see miene Freid voll un gaunz en sikj haben kjennen. Ekj hab an dien Wuat jejäft, un de Welt es an fientlich, wiels see nich von dise Welt sent, jrod soo aus ekj uk nich von dise Welt sie. Ekj froag nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an fa dän Beesen bewoaren saust. See sent nich von dise Welt, jrod soo aus ekj uk nich von dise Welt sie. Heilj an en de Woarheit, dien Wuat es de Woarheit. Soo aus du mie en de Welt nenjeschekjt hast, hab ekj an en de Welt nenjeschekjt. Ekj heilj mie selfst fa an, daut see uk derch de Woarheit jeheilicht woaren. Ekj froag nich bloos fa dise, oba uk fa dee, dee derch äa Wuat aun mie jleewen woaren. See sellen aule eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sent, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. De Harlichkjeit, dee du mie jejäft hast, hab ekj an jejäft, daut see eent sennen muchten, soo aus wie eent sent. Ekj en an un du en mie, daut see gaunz eent sent, daut de Welt doaraun seenen kaun, daut du mie jeschekjt hast un an soo goot best, aus du mie goot best. Voda, ekj well, daut dee, dee du mie jejäft hast, uk doa sent, wua ekj sie, un daut see miene Harlichkjeit seenen, dee du mie jejäft hast. Du wieescht mie goot, ea de Welt äaren Grunt haud. Jerajchta Voda, de Welt haft die nich jekjant, oba ekj kjan die. Un dise weeten, daut du mie jeschekjt hast. Ekj hab an met dienen Nomen bekaunt jemoakt un woa daut wieda doonen, daut de Leew, met dee du mie goot wieescht, en an sennen mucht un ekj en an. Lot ons bäden. Voda em Himmel, wie komen ver die. Un wie danken die fa dien Wuat. Wie haben ons hia dien Wuat aunjehorcht. Un du hast soon Velangen, daut dit eewje Läwen en ons woat schienen. Un daut de Harlichkjeit, dee bie Gott es, uk en ons woat to seenen sennen, de Freidichkjeit. Un daut wie woaren en Eenichkjeit läwen. Voda, muchst du dise Wieed säajnen en ons Läwen, omsaten en ons auldachschet Läwen, daut dee, dee no ons kjikjen, woaren seenen, daut wie von die jelieet haben un daut wie daut jleewen, waut du jesajcht hast. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ekj hab vejäten, mie daut Mic Headset opptosaten un nu woat daut veleicht een bät aufrieten. Ekj weet nich, aus jie mie daut nu noch wellen brinjen, ooda, because wan ekj doa han go, dan woa jie nich hieren kjennen, wan ekj räden doo. Wan wie Johanes de ieeschte poa Varschen hia em 17. Kapitel een bät bekjikjen doonen, dan es Jesus daut aum to doonen, daut de Harlichkjeit, waut Gott haft, heilich, rein, jerajcht, daut dee uk woat een Poat von ons Läwen sennen. Hee sajcht, daut de Macht, waut Gott am jejäft haft, dee haft hee uk ons jejäft, daut eewje Läwen to oawen, ooda to äjnen. En Varsch 3, doa sajcht hee, daut eewje Läwen es dit, daut see die, dän eensich woaren Gott, un Jesus Christus, dän du jeschekjt hast, kjanen lieren. Un soo, ekj jleew, wie aula kjennen sajen, daut wie haben Jesus Christus kjanen jelieet, derch veschiedne Dinja, waut see ons jesajcht haben, derch veschiednet, waut wie selfst jeläst haben, derch veschiednet, waut wie em Jebäd ons utjeprachat haben, daut Gott ons jeopenboat haft derch Läsen un Bäden. Un soo, dit sajcht hia, daut daut eewje Läwen, waut hee ons kjanen jelieet haft. Goot, dan jleew ekj, woat daut schaufen. Daut Läwen, daut es, waut Jesus wichtich wia. Daut doa wudd Läwen en ons sennen, soon Läwen aus hee haud, aus hee noch biem Voda wia, wull hee, daut dit Läwen uk wudd en ons sennen. Un soo hee leet ons hia opp dise Ieed läwen, soo wie woaren hia een poa Circles molen. Un soo, dit wia, wua wie sajen, dit es de Welt. Un dan doa sent Menschen opp de Welt. Doa sent ekj un du eena von. Un dan hab wie Gott, doa kjikj wie emma aula no hecht. Gott es em Himmel, daut, wie läsen von daut, daut es bowen. Un soo, wie haben aula dän Endruck, wan wie von Gott räden, dee es bowen, dee es em Himmel. Kjeena von ons haft daut jeseenen, oba daut es ons de Endruck, waut wie kjrieen von Bibel läsen, daut Gott es bowen, dee es em Himmel. Soo, wie läsen ons hia, daut Jesus, dee wia bie Gott jewast, aul ea de Welt dän Grunt jelajcht wort. Jesus wia bie Gott. Un hee, dee schauft de Welt, dee schauft de Menschheit, un doa sent ekj un du eena von. Wie kjennen, wan wie de Jeschicht derchläsen dan, daut wie, de Welt wia aul 4000 Joa meist krakjt, bat Jesus no ons hia rauf kjeem, om daut eewje Läwen to brinjen. Soo, wie kjennen sajen, daut hia soo haben wie noch een Zirkel opp dise Ieed, wua ekj un du een Poat von sent, un wua Jesus de Jeläajenheit jekjräajen haft, en ons to sennen, ooda en siene Kjoakj, ooda en de Gleubje. Wie weeten daut, aus hee dit Jebäd bäden deed, dan wia hee met siene Jinja toop doa. See hauden daut jrod daut Owentmol jehaut, ooda en dee Tiet ennewäa. Un soo, Jesus wia aul opp dise Ieed, un wan wie Johanes 17 läsen, dan seenen wie daut, daut Jesus siene Jemeenschoft met Gott, dee wia noch gaunz krakjt soo aus dan, aus hee hia soo wia met Gott toop em Himmel. Soo, de Jemeenschoft, dee wia noch emma doa. Un soo, am wia daut om to doonen, daut wie wudden am kjanen lieren, ooda Gott siene Leew kjanen lieren, soo aus hee dee kjanen deed. Hee wia bie Gott jewast, von Aunfank aun, un hee wia no de Ieed jekomen, om dit Läwen. De ieeschte sas, fief Varsch, doa seenen wie daut Gott, daut Jesus es om to doonen, daut wie daut vestonen kjennen, waut Läwen es un waut von eene Harlichkjeit bie Gott es. Daut es am wichtich en dise ieeschte fief Varsch. Un dan von Varsch 6 wieda, doa vesieekjt hee daut een bät to erkjläaren, ooda hee jeft daut rut, daut waut hee jelieet haft, daut haft Frucht jebrocht un Menschen haben daut aunjenomen. Un mie jankat daut hia to läsen. Von Varsch 6 sajcht hee: "Ekj hab de Menschen, dee du mie ut dise Welt jejäft hast." Soo, de Menschen wieren en de Welt, onen Jesus. Un soo, nu sajcht Jesus, daut de Menschen, waut hia en de Welt wieren, dee haft Gott daut Hoat opjemoakt, daut dee en dis Zirkel nenkjeemen, wua see jleewen doonen. Because hia soo verhäa wist daut kjeena nich, ooda veleicht wisten, oba doa wia kjeene Erfoarunk met daut eewje Läwen, waut Jesus brinjen deed, because hee wia noch nich ea hia jewast. Jo, wie kjennen some Profeeten läsen, dee hauden dit kloa, dee wort daut jejäft, daut see daut vestonen kunnen, daut Jesus wudd komen un dee kunnen daut soo seenen. Oba hia sajcht Jesus, daut: "Ekj hab de Menschen, dee du mie ut dise Welt jejäft hast, met dienen Nomen bekaunt jemoakt." Daut wia Jesus wichtich, daut see daut seenen kunnen, daut waut hee deed, de Menschen met Gott sienen Nomen bekaunt moaken. Un nich bloos met dän Nomen, oba met daut Läwen bekaunt moaken. Daut see wudden vestonen kjennen, waut daut eewje Läwen wia un daut daut eene Harlichkjeit es, daut eewje Läwen to äjnen. Soo, hee jeit wieda, daut wieren diene, Gott haud dee daut jeopenboat, du jeefst mie dee, un dee haben dien Wuat, waut sajcht et? Daut sajcht, dee haben daut jehoolen. Dee läwen daut nu. Nu daut dee en dis Zirkel sent nenjekomen, nu haben dee daut jehoolen, nu läwen dee daut. Jesus haft daut sien Jedoot jedonen, daut see daut vestonen kunnen. Un Jesus sajcht hia, nu läwen dee daut. Dan sajcht hee en Varsch 7: "Nu weeten see, daut aules von die kjemt." Un ekj jleew, wan see ons wudden froagen, dan wie wudden uk sajen: "Jo, wie weeten daut, daut aules von Gott kjemt." Daut es ons wichtich, daut wie daut emma wada betoonen doonen, ooda daut wie daut no onse Kjinja wiedajäwen doonen, daut wie weeten, wie haben dit beläft, Wie haben dit erfoaren, daut Jesus wia nich vejäfs no dise Ieed jekomen. Ekj weet, ekj hab eewjet Läwen, waut du mie jejäft hast. Soo Gott haft am de, Jesus dee jejäft. Un dan en Varsch 8 sajcht hee: "Dee Wieed, dee du mie jejäft hast, hab ekj an jejäft." Soo, sometimes dan wunda wie, woo väl wie sellen sajen von waut wie erfoaren haben, ooda waut wie jleewen doonen, ooda waut et aula krakjt es. Oba Jesus säd: "Dit es waut ekj von die jehieet hab, un dit es waut ekj hab wiedajejäft. Ekj hab doa nuscht nich biejedonen, ekj hab doa nuscht nich wajchjenomen, dit hab ekj jekjräajen, dit es waut ekj jäw." Un daut wia, aus hee noch hia en dise Jemeenschoft wia, wua hee daut aula jekjräajen deed. Wie weeten daut oba opp väle Städen, daut Jesus, dee jinkj tweschen en ieescht noch mol wada opp de Boajch nopp, wua hee auleen wia, un dan haud hee dise Jemeenschoft, waut hia ieescht wia, dee fläajd hee uk noch dan, wan hee hia opp dise Ieed wia. Hee wia besorcht, daut dise Jemeenschoft, hee wist, woo harlich daut doa wia bie Gott, hee wist, woo fein daut doa wia, un hee deed aules, waut hee kunn, om daut dise Jemeenschoft sull kloa bliewen, daut hee wist, waut Gott sien Wellen wia. Hee wist, waut Gott sien Wellen wia, oba daut hee daut uk läwen wudd. Daut hee dise Krauft wudd haben, dit emma wada en sien Läwen omtosaten. Met aul de Menschen, waut hee omgonen deed, de Menschen, waut am vesochten to vesieekjen, dee am beschuljen deeden, dee am vesochten doot to moaken, daut hee dee met de rajchte Leew wudd bejäajnen un doonen, waut daut aula kosten deed hia opp dise Ieed. Oba hee wist, waut de Jemeenschoft met Gott bedieden deed, un dee haft hee ons jejäft, sajcht hee. Varsch 9. Ekj froag fa an, ekj froag nich fa dee enne Welt, oba fa dee, dee du mie jejäft hast, wiels daut sent diene. Soo, nu sajcht Jesus hia, dise Menschen, dee du mie jejäft hast, daut sent diene. Oba dee haben daut aunjenomen, waut ekj an hab jelieet. Dee sent doamet envestonen, daut dit es daut Läwen, waut Jesus brinjen deed. Dee haben daut aunjenomen, daut daut Läwen nu es läwendich jeworden en an. Sajcht Jesus, ekj froag nich fa dee enne Welt, nich fa dise hia. Soo, du nemst, daut es nich, wua hee fa froagen deit. Hee fruach fa dee, waut hia soo sent, nich fa dise. Soo, doa deit hee nich fa froagen. Waut sajcht hee wieda? Oba fa dee, dee du mie jejäft hast, wiels daut sent diene. Aules, waut ekj hab, es dient, un aules, waut du hast, es mient, un ekj sie en an veharlicht. Nu binjt hee daut een bät toop met de Harlichkjeit, dee hee hia soo haud, aus hee bie Gott wia, woo goot, woo scheen daut doa wia. Nu binjt hee daut toop met daut Läwen, waut wie vondoag en Jesus Christus haben, en am. Daut Läwen, daut brinjt Harlichkjeit. Daut brinjt nich bloos Läwen, oba daut brinjt ne Tookunft, wua wie met Freiden verwoats vekjikjen doonen. Daut es nich bloos dise Jemeenschoft, waut wie haben, oba wie haben waut jekjräajen, waut ons emma wada doahan locken deit, en aundre Wieed, daut wie wellen doa sennen. Wie weeten daut, daut de fleeschelja Mensch, waut wie met ons haben, dee es von de Welt, dee es von de Ieed jemoakt. Un dee well ons maunchmol irjentwua velocken. Ooda veleicht soogoa haft Jeläajenheit jehaut, ons doavon wajch to rieten, daut dise Jemeenschoft, dit Läwen, weinja bedieden deit en ons maunchmol. Oba Jesus sajcht, wan wie mol wieda gonen, Varsch 11, un ekj jleew, daut es noch lota, wua hee daut sajen deit, wua hee ons beschitzen deit. Varsch 11 sajcht dit: "Ekj sie nich mea en dise Welt." Un ekj weet nich, waut dit krakjt meent. Ekj grubbel noch met äwa, hee wia met de Jinja toop un dan sajcht hee: "Ekj sie nich mea en dise Welt, oba dise sent en de Welt." Soo, dit wia de latste, unkas hee wist, daut hee wudd boolt stoawen motten. See wudden am kjriezjen. Un nu sajcht hee daut: "Ekj sie nich mea en dise Welt." Ekj näm aun, daut sien gaunzet Denkjen un aules, daut dreit om bloos doahan: "Ekj woa doa morjen aum Kjriez henjen un ekj sie wajch." Oba dise, dee woaren hia bliewen. Dise Menschen woaren hia opp dise Ieed bliewen. Un dan sajcht hee wieda, es dit: "Oba dise sent en de Welt un ekj kom no die, heilja Voda. Hool dee secha en dienen Nomen, dän du jejäft hast, daut see eent sent, soo aus wie eent sent. Soo nu fangt hee aun to sajen, daut hia sent mea en disen Krauns. Doa es nich bloos een Mensch, doa sent een Deel Menschen hia. Ekj kaun veleicht bloos mol, daut es dit. Doa sent een Deel Menschen hia aulawäajen en disen Circle, dee daut jleewen, waut Jesus jelieet haft, waut Jesus brinjen deed. Dee sent hia. Nu sajcht hee, daut dise sellen sikj eenich sennen en disen Circle. En aundre Wieed, dee sellen sikj eenich sennen en de Jemeent. Ooda dee sellen sikj eenich sennen en daut, waut Jesus jelieet haft, because hee rät doa von sien Wuat. Sajcht et: Hool dee secha en dienen Nomen, dän du mie jejäft hast, daut see eent sent, soo aus wie eent sent. Soo aus Gott un Jesus hia eent wieren, aus see de Welt moaken deeden, soo deit hee sajen: Voda, beschitz an, because hia es een Vesieekja, dee vesieekjt ons met dit fleeschelje Poat emma wada aun ons naun to komen, daut daut Fleesch well, daut dee well kjrieen, dee well nich unja dän Jeist Gottes siene Jehuarsaumkjeit läwen. Soo, nu sajcht hee daut, dee frajcht Gott, daut hee mie un die beschitzen woat, daut de Welt nich woat en ons läwendich sennen, oba daut daut eewje Läwen, waut wie en daut ieeschte Enj läsen doonen, daut daut woat en ons läwendich sennen. Un dan en Varsch 12 jeit et bloos wieda un daut hee ons beschitzen saul, sajcht hee: Soo lang aus ekj bie an wia, hilt ekj an en dienen Nomen. Jesus sajcht, hee haft daut emma wada denkjen jehalpen, daut wie en sienen Nomen bliewen wudden. Ooda daut Wuat, waut hee ons jäwen deed, daut wie doabennen bliewen wudden. Sajcht et: Soo lang aus ekj bie an wia, hilt ekj an en dienen Nomen, dän du mie jejäft hast. Un ekj hab no an oppjepaust. Jesus haft, hee sajcht hia, dee haft no an oppjepaust. En aundre Wieed, hee bud een Krauns rom. Un wie weeten, aus de Jinja opp Mäa wieren un daut sea windich wort, un dee doa sea angst wort, dan jinkj Jesus un stald dän Storm. Dan jinkj hee doa han un treest an un halpt an doa, daut see nich wudden vezoagen. Ooda aus see von Soton vesocht worden opp aundre Städen, wua Petrus opp eemol jäajen Jesus jeit, dan sajcht Jesus to Petrus: "Go du wajch, Soton." Soo, de Vesieekja wia doa, oba Jesus sajcht, daut ekj hab an jehoolen, ekj hab an beschitzt. Un daut es waut Gott vondoag noch emma well to ons, wan wie op sent, ons no sien Wuat no belieren to loten. Un dan en Varsch 13: "Oba nu kom ekj no die. Un dit räd ekj en dise Welt, daut see miene Freid voll un gaunz en sikj haben." Jesus sajcht wada, daut ekj go nu nom Voda, ekj woa nich mea hia sennen bie an, ekj woa hia nich mea en dis Circle läwendich sennen, oba ekj woa met dän Jeist Gottes, woa ekj oba doa sennen. Oba nu kom ekj trigj nom Himmel, wua ekj wia, aus de Welt dän Grunt jelajcht haud, dan wia ekj doa. Nu kom ekj trigj doahan. Ekj hab aules jelieet, waut doa fälen deit, om daut de Menschen daut eewje Läwen kjennen läwen un erfoaren. Un daut saul waut Harlichet sennen, wan wie von de ieeschte Varschen kjikjen doonen. Daut es waut Harlichet, waut hee ons jeloten haft. Un wan wie waut haben, waut ons sea väl wieet es, doa pauss wie sea no opp. Oba wan wie waut haben, waut ons nich soo väl wieet es, dan woa wie doa nich gaunz soo väl om romjäwen. Wan daut woat buten bliewen un naut räajnen, ooda wan daut woat henjen un en Schad bliewen, daut es ons dan endoont. Oba wan daut waut es, waut ons sea väl wieet es, dan woa wie daut nenbrinjen, dan woa wie daut aun de Städ hansaten, wua nich leicht wäa woat biekomen, ooda wäa leicht woat nämen, ooda kjliene Kjinja daut nämen, daut woat twei jemoakt woaren. Wie paussen doa sea no opp. Jesus sajcht ons hia, daut hee haft ons waut jejäft, waut harlich es, waut sea väl wieet es, waut hee bie Gott haud, ea dis Ieedbaul jemoakt wort, dan haud hee daut aul bie Gott. Hee, tweschen Jesus un Gott, daut wia eene harliche Städ, un sajcht hee, daut haft hee ons jejäft. Un daut sajcht hee, daut wie dit met Freiden sellen haben un daut ons daut saul eene Freid jäwen en dit. Varsch 14. Ekj hab an dien Wuat jejäft, un de Welt es an fientlich. wiels see nich von dise Welt sent, jrod soo aus ekj nich von dise Welt wia. Soo, dee wie en Jesus läwen, wie haben somewhat von dit erfoaren, daut some von onse Frind, dee noch hia soo läwen doonen en de Welt, dee kjennen ons nich vestonen, because dise Harlichkjeit en ons läwen deit. Ooda daut dit eewje Läwen en ons waut läwendich es, dee kjennen ons derch daut nich mea vestonen, because see sent noch aun dise Kaunt. See sent noch nich hia soo bie. See sent noch nich een Poat von dit. Dee kjennen ons noch nich, dee kjennen ons nich vestonen. Dee haben ons some veleicht aufjeschowen, some veleicht Famielje aufjesajcht, ooda waut emma dee aules jedonen haben, because dee kjennen daut nich vestonen, waut Gott ons jeopenboat haft. Wan see daut eemol woaren seenen, see dise Openboarunk woaren kjrieen, dan woat an daut dietlich sennen. Dan woaren see opp eemol seenen, woo wichtich daut es, daut wie nich een Poat von dee sent, waut en de Welt sent, oba daut wie een Poat von dee sent, wua daut Läwen es, wua Jesus jelieet haft, wua dise Harlichkjeit jeopenboat woat, daut es, wua hee well haben, wua wie sellen sennen. Un dan en Varsch 15 sajcht et: Ekj froag nich doafäa, daut du an ut dise Welt nämen saust, oba daut du an ver dän Beesen bewoaren saust. Jesus, dee sajcht daut nu aul, daut siene Tiet opp de Ieed wia aufjerant, hee jinkj trigj nom Voda. Hee jinkj ut dise Welt rut. Soo, wie sent opp dise Welt, oba nich von de Welt. Wie läwen en dise Welt, mank de Menschen, waut von de Welt sent, oba wie sent nich von de Welt. Daut es, waut Jesus vesieekjt to erkjlären. Un soo nu daut Jesus nom Himmel jeit, dan frajcht hee Gott: Wurscht du an hia opp dise Ieed, en dis Circle, en de Jemeent, ooda en disen Gloowen, en dise Harlichkjeit, wurscht du an hia soo beschitzen? Un because daut Fleeschelje, waut wie met ons droagen haben, daut well ons maunchmol auntausten, ooda veleicht soogoa vesieekjen, trigj äwa no dise Kaunt to kjrieen, daut wie sellen wada een Poat von dit hia sennen. Un soo Jesus frajcht Gott, wiels hee nom Himmel gonen deit, no Gott, dan frajcht hee: Wurscht du dise beschitzen doa? De Beesa woat an vesieekjen. Dee woat an aunjriepen, oba wurscht du an beschitzen? Dit es daut Hoat, waut Jesus haud aun ons Menschen hia. Ekj see, de Tiet jeit bosich. Un dan woa wie nu bloos äwahupsen no Varsch 19 läsen un dan 20. Sajcht et: Ekj heilj mie selfst fa an, daut see uk derch de Woarheit jeheilicht woaren. Soo, Jesus sajcht, daut hee muak sikj rein, hee hilt sikj rein en dee Tiet, daut hee hia opp dise Ieed wia. Un dan sajcht et: Nu hab ekj an daut jejäft, daut see sikj uk reinjen doonen, heiljen doonen. Dan aundre Wieed kjenn wie sajen, daut Gott dise heilje Menschen woat aunnämen, waut aun Jesus jleewen, because see sent heilich jeworden, derch däm, daut see aun Jesus jleewen doonen. Un wada, wie woaren emma wada seenen, woo wichtich Jesus daut wia, daut de Eenichkjeit doa woat sennen tweschen Gleubje. Daut dee nich woaren wäajen irjent Kjleenichkjeiten sikj oneenich sennen un nich kjennen toop en een Hus sennen, ooda äwa oneenich strieden äwa veschiedne Kjleenichkjeiten. Daut es Jesus sea wichtich. Varsch 20 sajcht et: Ekj froag nich bloos fa dise, oba uk fa dee, dee derch äa Wuat aun mie jleewen, soo daut sent wie nu aul. Un dan sajcht hee en 21: See sellen aule eent sennen, soo aus du, Voda, en mie. Dan rät hee wada von dise Jemeenschoft, waut hia wia ver Gott de Welt jemoakt, ooda ver see de Welt jemoakt hauden. Dee Jemeenschoft, dee wia doa, un dan sajcht hee, daut see uk en ons eent sent. Soo, daut wie dise Jemeenschoft em Jebäd doa han, because doa es Gott un Jesus vondoag un dee läwen en dise Harlichkjeit. Un nu frajcht Jesus Gott, daut dise Jemeenschoft hia soo woat op sennen, beid Wäaj von ons, dee wie aun Jesus jleewen. Daut dise Jemeenschoft doa woat sennen, soo aus de Jemeenschoft wia, aus Jesus noch hia opp dise Ieed wia. Hee haud enje Jemeenschoft met Gott. Hee wist, waut et doa wia. Un am wia de Jemeenschoft sea wichtich, daut von hia doa han, hee hilt et. Nu sajcht hee hia en Varsch 20, ekj well dän Varsch noch 21 noch eemol läsen. Sajcht et: See sellen aule eent sennen, soo aus du, Voda, en mie un ekj en die, daut see uk en ons eent sennen, soo daut de Welt daut jleeft, daut du mie jeschekjt hast. Waut es Jesus sien Purpose von ons hia? Ooda waut es sien Velangen von ons hia? Sajcht, daut de Welt daut woat seenen, daut wie nich aun dise Kaunt hia sent, wua aule aundre Menschen sent, oba daut wie hia en disen Circle sent, wua daut Läwen es. Daut eewje Läwen es. Daut wia Gott wichtich. Un hee fruach Gott: West du an doa beschitzen? West du an doa aunhoolen, daut see biem Jleewen bliewen, daut see äa Hoat op han, waut emma doa opp dise Ieed vejeit, daut an daut nich woat wajchrieten von dise Harlichkjeit, dee Gott Jesus jejäft haud un dee Jesus ons jejäft haft. Mucht Gott junt aula säajnen un daut wie aula toop woaren kjennen emma wada doaraun denkjen, daut hia opp dise Ieed bejäajen wie some Dinja, waut nich soo sent, aus wie dee jleichen, ooda nich soo sent, aus wie ons dee wudden wenschen, oba dise Harlichkjeit, waut Gott ons jejäft haft, dit Läwen, waut Gott ons jejäft haft, daut kaun kjeena von ons wajchnämen. Oba ons eejnet Fleesch well ons maunchmol doavon wajchlocken. Un wan wie emma wada ons sikj ermuntren, Gott haft ons waut jejäft, waut nich bloos fa dise Ieed es. Un daut wie separate sent von daut, waut de Welt auntobeeden haft un waut daut to seenen es, daut wie ons beobachten doonen, daut to seenen, ons es daut wichtich, waut Jesus jelieet haft. Gott es sea met junt.